helo na, a chroeso o'r rhaglen y croeso cynnes Cymreig I Gwpan Rider 2010. O'r cyntaf i'r trydydd o fis Hydre eleni, fydd Cymru yn croesawu cystadleuaeth golf fwya'r byd yn y Celtic Manor. Bydd pobl yn dod yma o 4 ban byd, llawer ohonynt yn ymweld am y tro cyntaf. Rydyn ni eisiau dangos iddyn nhw beth sydd gan Gymru I gynnig, sicrhau bod yr ymwelwyr yn cael amser gwych yma, fel y bydden nhw eisiau dod nôl, a sôn wrth I ffrindiau amdano ni hefyd. Sut I ni'n mynd I wneud hynny? Wel, na gen ni sy'n mynd I wneud e ond chi. Hynny yw pob un ohonoch sy'n ymwneud â'r Cwpan Rider. Falle bod chi'n weinyddes, yn yrwr tacsi, yn berchenog busnes lleol, neu yn un o'r cannoedd o wirfoddolwyr neu staff. Chi yw llys genhadon Cymru yn ystod Cwpan Rider 2010 a ma'ch rôl chi yn hynod o bwysig. Beth yw rôl neu waith bod yn llys genad dros Gymru? Wel, dyna be mae'r rhaglen yn sôn amdano. Rydyn ni'n mynd I sôn ychydig yn rhagor am y croeso cynnes Cymreig a phwysigrwydd y croeso hwnnw. Rydyn ni hefyd yn mynd I roi gwybodaeth I chi am y Celtic Manor, a'r ardal o gwmpas, a'r Cwpan Rider. Mae gynnon ni esiample I chi o sut I ddelio gyda gwahanol sefyllfaoedd a phetha'n bendant na ddylech I wneud. Mae modd I chi ddewis pa rannau sydd o ddiddordeb I chi. Falle cael cipolwg ar ambell un gyda ni nawr I ddechrau, a wedyn dod nôl ato ni I edrych ar y gweddill.